Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey, sekarang ni kita sambung bahagian yang bahagian ketujuh untuk stack. Okey. So kita akan sambung di bahagian ni. So bagaimana kita nak remove node, kita nak delete node. Remove node ni bermaksud dia berada di dalam methods pop. Okey, pop untuk remove ataupun kita nak delete. Ini adalah algoritma yang kita nak delete. Pertama sekali, apa yang kita buat adalah, apa yang kita faham adalah pop dia akan retrieve data bagi the newest data, kemudian dia akan remove, kemudian dia akan return item yang dia dah retrieve. Okey. So sekarang ni bila kita tengok sini pop, pop, kalau ikut di sini dia akan retrieve item at top, so dia akan pick yang the last, pick yang the newest item yang kita masukkan ke dalam stack list. Retrieve item at top, so bermaksud dia akan pick the newest item yang terdapat dalam stack list. So dia just retrieve, kemudian dia akan assign pada satu variable seperti mana yang saya buat di mana. Saya buat di sini. So saya just nak retrieve. Yang ni baru saya akan membuat proses deletion. Saya proses delete. So dalam kes ni kita akan pick sebab ini ada algoritma. Kemudian remove item at top stack. So ini adalah untuk kita nak remove the latest item. Kita nak remove the newest item daripada stack list. Kemudian kita akan return item at top of stack. Return item maksud item yang di sini, yang you panggil method pick, yang you just nak retrieve nilai. Kemudian you remove, kemudian you akan return item yang telah di remove. For example, item blah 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 has been removed successfully. Ini adalah kaedah sama seperti yang you all belajar pada chapter list. Pada chapter list, tengok pada chapter list you gunakan head, right? Head equal to head.getLink. So you nak remove item yang pertama. Kita tahu dalam list pointer head akan merujuk pada item yang pertama. So kita nak remove, kita akan remove seperti berikut. Head equal to head.getLink. So dalam kes ini top ni akan merujuk kepada item yang the latest yang kita masukkan ke dalam stack list ataupun the newest item yang kita masukkan ke dalam stack list. So kita akan gunakan seperti berikut. So untuk list kita gunakan head equal to head.getLink, tapi sini kita akan gunakan top sama dengan top.getLink. So kalau yang bukan object oriented, so dia akan jadi macam ni tanpa menggunakan getter method. So dia akan jadi seperti berikut. Kalau menggunakan getter method, fully object oriented, so dia akan kelihatan seperti ini. So top equal to top.link. So apa maksudnya? Top saya guna istilah sama aja. Top.link atau top.getLink. Top, kita tengok, saya ulang balik top adalah object reference variable di sini. Yang jenis kelas node. Top merujuk di sini. .link merujuk ke 4. Bermaksud top.link merujuk kepada 4. So top pun akan merujuk kepada 4. So kalau saya gunakan video, kita tahu top.link. Top, di mana top.link berlaku? Top, sekarang ni kita tengok pointer top. Pointer top sekarang merujuk di sini, di node ini. Top adalah pointer yang merujuk pada first node. Sekarang ni kita nak merujuk ke mana? .link ataupun sebut .getLink di sini. Di sini top.getLink ataupun top.link dia merujuk kepada node 4, node yang ada data 4. So top akan rujuk ke mana top.link merujuk. Top akan merujuk ke mana top.link merujuk. Top will refer
to the node that referred by top.link. Okay, so top akan merujuk di mana? Top akan merujuk ke 4 juga. Top.link merujuk ke 4, so top pun akan merujuk ke 4. So data nombor 2 ataupun the newest item telah dihapus ataupun telah di remove. Okay, habis. So seperti berikut. Senang saja untuk remove data dengan menggunakan stack list. Okay, untuk insert data, so dia ada kaedah. Okay, so kita akan check. Untuk sebelum ni, untuk kita nak remove data, kita akan check kalau ikut di sini. Untuk remove data, you kena check sama ada stack list adalah empty atau tidak. You nak remove data, you kena check dulu sama ada stack list empty atau tidak. Bagaimana nak tahu sama ada stack list adalah empty? Kita akan check sama ada top equal to null atau tak. Kalau top equal to null, maksud stack adalah kosong. Tetapi kalau top merujuk kepada suatu node, maksud stack list tidak kosong. Okey. Ini adalah kes apabila stack list tidak kosong, tidak empty. Okay, if stack is empty, set pointer top to a new node. Okay, if stack is empty, kita nak insert node, kita menggunakan method push untuk nak insert. If stack is empty, set pointer top to new node. Else set pointer link of new node, set pointer top to new node. So kemudian else set pointer link of new node to the first node, set pointer top to the new node. Okay, apa yang maksudnya? Sekarang kita tengok kes yang pertama. Kes pertama sekarang ni top is equal to null. Apabila top is equal to null, bermaksud stack list adalah kosong. So kita nak masukkan new node. Okay, yang mengenai data 8. Okay, so apa jadi? Yang ini menunjukkan statement new node ni merujuk kepada sini. Maksud new node ni adalah pointer yang akan merujuk kepada satu node yang mempunyai data 8. If top is equal to null, sekarang ni check, adakah top sama dengan null? Ya, sekarang top is equal to null. So maksud kalau top sama dengan null adalah true, so top akan merujuk ke mana new node merujuk. New node merujuk kepada 8, top pun akan merujuk ke 8. Selesai. Ini apabila kita nak masukkan node ke dalam empty stack list. Okay. So dia akan jadi seperti berikut. Ini adalah the latest list. Kemudian kemudian kalau satu lagi keadaan adalah kita nak masukkan nodes di dalam non-empty stack list. Kita nak masukkan data di dalam stack list yang tidak kosong, tidak empty. So bila ini seperti biasa, dia akan create satu lagi nodes yang ini. So you akan nampak, okay, new node akan merujuk kepada satu node yang mempunyai data 7. Sekarang bila dia check if top is equal to null, no. Ini adalah salah sebab top sekarang merujuk kepada 8. So dia akan pergi ke else statement. Apa yang jadi? Dia akan buat new node.setLink. SetLink gunanya untuk kita nak ubah saya dah ajar settle method, kita nak ubah nilai. Apa yang kita nak ubah nilai untuk setLink? Kita nak ubah top. Okay, kalau tanpa menggunakan object oriented, you kena fikir macam ni lah. Okay, so kalau dengan menggunakan object oriented, so dia akan jadi new node.setLink top. Okay, so maksudnya new node.link akan refer ke mana top refer. Okay, new node.link akan merujuk ke mana top merujuk. So you harus ingat, top ni akan merujuk kepada item yang paling last sekali yang kita masukkan ke dalam stack list, ataupun top akan merujuk kepada
the latest item ataupun the newest item. So maksud new node.link akan merujuk ke mana top merujuk. New node.link, new node here dot link sini. Dia akan merujuk ke mana top merujuk. Top merujuk ke 8, yang ni pun akan merujuk ke 8. Okay, so link yang lama akan dihapuskan secara automatik. Selepas tu top sama dengan new node. Top sama dengan new node. Top akan merujuk ke mana new node merujuk. New node merujuk ke 7, top pun akan merujuk ke 7. So yang link yang lama akan dihapuskan. So jelas sekali dia akan jadi seperti berikut. Okey. Itu saja untuk kaedah untuk kita nak menggunakan push method dengan pop method di dalam stack list yang menggunakan stack linked list. Okey, stack list. Stack list adalah stack yang menggunakan linked list. Stack array adalah stack yang menggunakan array. Okey, inilah Java Collection Framework. Okey, di mana kelas ni yang telah dibangunkan oleh Java developer. Okay, Java to provide various classes that implement abstract data type involving collections of elements such as list, tag, and set. So sebelum ni saya dah tunjuk predefined class iaitu stack, di mana stack ini. Okay, so stack ni kita import daripada package java.ut. So you just guna saja push dengan push method, pick method, kemudian apa lagi kita buat, pop method. So benda ni dah dibina oleh Java developers. That's why kita sebut sebagai predefined stack. Dia sama seperti scanner class, predefined class. So you just guna saja dan you kena import. Okay. These are in the Java.ut package and are known as Java Collection Framework. Okay, list, tag, and set. The framework contains interface which can be considered to be specifications of abstract data type. Okay, abstract classes. Nanti you akan belajar apakah itu abstract classes, which implement some methods but not all. Okay, so kita tengok. Ini adalah Java Collection Framework. So sebelum ni kita belajar list. Di mana list? List. Kemudian array list pun saya dah tunjuk dah bagaimana menggunakan array list. Okay, linked list. Nanti dalam slide yang lepas dah ada. Dalam slide apa ni? List. So ada linked list di mana? Okay, so gunakan array dengan menggunakan kelas linked list. Okay, so dia ada add, remove. Okay, bermaksud linked list ni adalah predefined class, kelas yang telah dibina. So you just guna tanpa membangunkan method pop, pick dan sebagainya. Okay, so array list saya dah ajar, kemudian list, kemudian stack. Okay, ini adalah stack class. So kita ada empty, pick, pop. Okay, dan sebagainya. Search pun kita boleh buat. Kemudian, okay, ini adalah contoh bagi example, bagi stack class. Stack class yang diambil daripada package Java util. So, you boleh tengok sini. Okay, sini kita simpan data yang berjenis apa ni? Yang berjenis string. Okay, kita berhenti setakat ni dulu. Okay, nanti kita akan sambung pada sesi yang akan datang. Assalamualaikum dan